Aap, tikilluaritsi. Ullumikkut Naalakkersuisut aammalu Nakorsaaneqarfimminngaanniit ilisimatitsissutitut aammalu ippassaq ulluni kingullerni coronamik tunillaasuutoqarneranik paaseqaqqinnitta aammalu ernumanartumik ippassaq tunngasumik nalunaaruteqareersimanit kingorna malitseqaataasumik tusagassiortunik katersortitsinermut weekendimi arfininngornerugaluartumik ingerlasussaanerannut peqataasinnaasunut tamassi tikilluaritsi. Tassa pingaaruteqarsimavoq Naalakkersuisuninngaanniit, uagutsinninngaanniit, tamatsinninngaanniit killiffiusoq massakkut ilisimatitsissutigissallugu tusagassiorfinnut nalunaarutigiinnarnagu. Aammalu massakkut ippassaminngaanniit ullumimut killiffiusoq aammalu ippassaq nalunaarutigisagut tassalu ilaatigut akiuussutissamik kapuuinermi nutaamik allannguilluni ingerlatsinerup aamma piffissalersornerannut tunngasunik avammut nalunaaruteqarnissaq pingaartissimagatsigu. Tassa ilaatigut tusagassiorfinni takuneqarsinnaareersutut maannamut misissuinerit aallaavigisaanik paasinarsivoq inuit pingasut nutaat coronamik tunillatsissimasut misissuinerit kingorna inernerummat. Taakkua tamaavimmik suliffeqarfimmik tassunga attuumassuteqartutut tassa tunillatsissimasut siuliisa inissisimaffigisaaninngaanniit aallaaveqartutut aammalu tassani sulisutut inissisimapput. Taamaalillunilu taakani suliffiup iluani aammalu taakani najugaqarfiusumi suliffiup taassuma ingerlatsiviusup iluata avataaniittunik massakkumut nassaartoqanngilaq tunillatsissimasunik. Aammalu taamaalilluni neriniartarfiit imerniartarfiillu tunillatsissimasut ippassaani unnukkut paasisatta aammalu ippassaq alloriartariaqarnerni annertuunik tunngaviusup aallaavigisaanik imerniartarfinni neriniartarfinni assigisaanilu naapissimasinnaasai aammalu qanillisimasinnaasaannik massakkut tunillatsissimasunik paasisaqartoqanngilaq suli tamarmik taakkua misissortissimasut negativiummata. Kisiannili ullumikkut ulloq kisianni aamma atorneqaqqissaaq misissuinernik, taamaalillunilu aamma alloriaqqinnerit taamatut tiguneqarsinnaaniassammat pingaartumillu paasineqartut ukua nutaat pingasut arlaatigut attuumassuteqarfigisimasinnaasai, attaveqarfigisimasinnaasai, ilaalu ilanngullugu taakku tamarmik massakkut misissorneqartussanngorlutik ullumikkut ilaatigut ingerlanneqassapput. Taamaalillunilu massakkutut, massakkumuugallaq naliliineq imaakallarpoq, aqunneqarsinnaasumik tuniluunneq ingerlasoq. Taamaalilluni paasisat malillugit tassa suliffeqarfiup taassuma iluani taakanilu sulinermi najugaqarfiusup iluaniittuninngaanniit taamaallaat tunillatsissimasoqarnera massakkut takuneqarsinnaagallarmat. Taamaakkaluartorli ersarissumik oqaatigineqaqqissaaq malitassat aammalu massakkut killilersuutaasut qasukkarneqassanngimmata malitassallu malinneqaannarnissaat sakkortuumik kaammattuutigigatsigu. Taamaalilluni tuniluuttoqaratarsinnaanerani suli ernumanartoqarsinnaaneranik pakkersimaarinnilluta inissisimanissarput taamatut tunngavissinnaaniassagatsigu. Tassa aqunneqarsinnaasumik tuniluunneq nalilerneqarallarpoq massakkumut paasisat aallaavigalugit ippassaq unnukkut unnuap qeqqata, qaangerneq tassa ataatsip qeqqata tungaanut misissuinerit ingerlanneqarput. Inuit 400 misserpiaavii Nuummiinnaq misissuiffigineqarput. Taakkualu aallaavigisaanni tassa misissuineq pitsaasumik ingerlasimasutut nalilerneqarpoq. Inuit misissortissimasut nalunaarfigineqartarsimapput aamma piffissap ingerlanerani taamaalilluni massakkumut takusinnaasagut inernerusut inunnut taakkunannga misissorneqarsimasuninngaanniit aallaaviusut aallaavigalugu naliliineq tuniluunnerup aqunneqarsinnaakannersumik inissisimaneranik tunngaveqartoq oqaatigineqarsinnaagallarpoq. Naak suli misissuinerit ingerlanneqaraluartut. Ilaatigut ukua tunillatsissimasut pingasut nutaat paasisatta avatangiiserisimasinnaasai qanillisimasinnaasaat tamarmik aamma massakkut misissorneqarnissaat suliarineqaleruttormata. Taassumalu aamma qaavatigut innuttaasut misissortinnissaminnut aamma suli periarfissamik atuisimanngitsut ilaatigut imerniartarfinniisimasut tassa ippassaq eqqaasatsitut Herforthimi, Skylinemi, Datisimi taakkununngalu aamma attuumassuteqarsimasinnaasunik qanillisaqarsimasut aamma misissortissinnaasut suli misissortinnissaannut periarfissaq suli piummat Taakkua aamma misissortinnissaat soorunami suli kaammattuutigaarput. Aammalu arlaannaanilluunniit taakkununnga qanillisimanngikkaluaraniluunniit nualluumik arlaatigut nualluutit ersiutaanik peqartutut misigisimasoqarpat misissortinnissaanik aamma kaammattuuteqarnerput sakkortuumik taanna aamma apuuteqqissavarput. Tassa oqareernittut killilersuinerit suli ataasinngorneq ilanngullugu ippassamiik atuutilersinneqartut taakkua atuupput, misissuinerit suli ingerlanneqarmata massakkulli tassa paasinarsiartorpoq qanortuniluunniit ingerlasimasinnaanersoq aammalu pitsaasumik oqartussat pingaartumillu nakorsaaneqarfik peqqinnissaqarfik annertuumik kivitsilluni allallu taakkua peqatigalugit misissuinissaminnik suliaqartut kivitsinerit isumaqarpunga ullumikkut ersarinnerusumik killiffiusumik taamatut nalunaarsinnaanitsinnut tunngaviusut. Aamma innuttaasut tamaavissi qujaffigerusuppassi pingaartumik sineriammiikkaluarlusi kisiannili aamma maani Nuummi niuertarfiit, neriniartarfiit, imerniartarfiit allat tamarmik akisussaaffimmik taama sukkatigisumik tigusipallassinnaagassii. Taamaalilluta inuiaqatigiinnut tuniluuttoqarsinnaaneranut pakkersimaarinneqatigiinnermut akisussaaffik tamatta taamaalilluta kivissinnaaneranik uppernarsaaqqippugut. Inuiaqatigiit taamaalilluta akisussaaffimmik annertoorujussuarmik peqarnitsigut akunnerup ataatsiunngitsulluunniit iluani tulluussapallanneq ingerlanneqarmat naalakkersuisuninngaanniit qujarusuppugut qanortoq tamanna attatiinnartigu pisariaqarpoq nualluusuup tunillatsaaliornissaanut taamatut suleqatigiinnissarput akisussaaffimmillu tamatta taama tigusinissarput. Paneeraq massakkut killiffiusoq ilaatigut eqqaareeraluarigut tunngavii aammalu itinerusumik saqqummiunnissaanut periarfissaqarputit takanna. Qujanaq. Taakkua nutaat ippassaq misissuinermi paasineqartut qangali nunatsinnut tikissimapput. Taavalu timmisartoqarfiup eqqaani najugaqarsimallutik. Pingasut taakkua ajunngillat, malunniuteqanngillat. Taavalu taakkua qanimut attavigisimasai massakkut paasiniarneqaleruttorput politiit ikiortigalugit. Taakkua paasiniaaneri piareeriarpata qanimut attavigineqarnikuusimasut saaffigineqarumaarput karantænertillugit taavalu misissortiffissaminnik piffissamik tunineqarumaarlutik. Kingulleq taanna napparsimasoq paasisarput ataaseq suli napparsimavoq taavalu ippassaq skadestuemi nalilerneqarsimavoq kisianni qujanartumik unittariaqanngitsutut nalilerneqarsimavoq angerlarsimaannarallarporli suli aamma taanna. Massakkut takusinnaasarput malillugu timmisartoqarfimmi najugaqarfik taanna taassuma iluani tunillaassuunneqarpoq. Taamaattumillu taakani najugallit sulisullu angerlarsimaannarallaqqusaanerat suli atuuppoq. Taakungalu isertoqaqqusaanngilaq aamma anisoqaqqusaanngilaq. Taakani sulisut najugaqartullu tallimanngorpat misissorteqqissapput qulakkeerniarlugu ilumut tunillatsissimanngitsutut ippassaq nalilerneqartut tunillatsissimannginnersut virusi ullut 14 ingerlanerani sunniunniarsarisarmat. Kingulliullutik ippassaq misissortinngitsoorsimasut Herforthimiissimasut, Skylinemiissimasut, Datasimiissimasullu ullumikkut periarfisseqqinneqarnikuupput, taakkualu akissutaat ullumikkut ullup ingerlanerani tusarliunneqarumaarput. Immikkut tunillatsissimasunut qanillisimanngikkuit nalunaarfigineqarnavianngilatit taamaattumillu tunillatsissimanissannut aarlerinartorsiornak. Taamaattumik eqqaassutigerusuppara erngumasunut ilumut tunillatsissimanermut aarlerinartorsioruit tutsaqarfigiumaarpatsigut. Taava oqarfigiumaarpatsigit tunillatsissimasinnaanernik. Taamaattumik assut eqqissisaarusunnarpoq tunillatsissimasup qanillisimasaata qanillisimasaaqigaanni erngumassuteqartariaqannginneq taanna eqqaamaqquneqarpoq. Taavalu Mutsip oqarneratuulli Nuakkuit arlaannilluunniit napparsimaguit pingaaruteqarpoq peqqinnissaqarfimmut oqarasuaatikkut saaffiginninnissat misissortinissannut periarfissinneqarniassagavit. Panaaq, qujanaq. Taava Kistap, tassa peqqissutsimut naalakkersuisup, massakkumut akiuussutissani kapuuinermi pilersaarutip nutarternera kiisalu aamma malitassat assigiinngitsut malittariaqakkagut ilaatigut ukiumi kingullermi coronap atuutilerneraninngaanniilli aamma ilikkarsimasatta aamma eqqaasitsissutigeqqinnissaat ilaatigullu aamma apuuttariaqartut allat ilanngullugit apuutilaassavai. Kista, takanna. Múte, qujanaq. Aallartinnginninni uangattaaq aamma Nuummiut nersualaarusuppakka taamatut sukkatigisumik nalimmassapallummata. Taavalu testertinnissamut neqeroorneqarmata sukkasoorujorujussuarmik testertarfiup silataani tunuleriiaallutik utaqqerrattut. Assorujussuaq nuannerpoq akisussaaffimmik taamatut tigusaqataallutik pimmata toqqissisaaqataavusi assut. Tassunga qujanaq. Kapuuinissamut pilersaarutit nassuiaateqalaarfigilaassavakka. Massakkut Uummannami kapuinerit ingerlaaleruttorput. Siullermik tikinnermiit 65 procentit kapitissimapput. Ullumikkoqqissaarlu massakkoqqissaaq suli periarfissaavoq Uummannami kapitinnissamut ornigussinnaaneq. Neriuppunga Uummannarmiut tamassi periarfissat tigussagissi toqqissisaaqataasussaammat. Taava sapaatip akunneri tulliani marlunngornermi 1. juni Nuummi 50-iniit ukiullit kapitinnissaminnik neqeroorfigineqassapput. Marlunngorneq sisamanngornerlu sapaatip akunneri tulliani aamma marlunngornermi periarfissaassaaq 50-innerlugu ukiullit kapitinnissaat. Pilersaarut imaakkallarpoq Ukaliusap eqaarsaartarfiani kapitinnerit ingerlanneqassapput ullaakkut qulingiluat qeqqaniit arfineq-qeqqata tungaanut. Marlunngornermi 61-inik ukiullit sinnerlugit siulliunneqassapput. Pingasunngornermi 57-iniit 60-inik ukiullit. Sisamanngornermi 54-iniit 56-inik ukiullit. Taava sapaatip akunneri tulliani marlunngornermi 8. juni 50-iniit 53-inik ukiullit neqeroorfigineqassapput. Nittartakkatigut corona.nu.gl-imi, Facebookimi taavalu illoqarfinni plakatini nivinngaassuisoqarumaarpoq. Taamaattumik innersuussutigissavara malinnaasinnaanissarsi tassani. Pilersaarutit taamaakkallarput, taamaattumik allannguuteqaratarsinnaavoq, taamaattumik malinnaanissaq pisariaqarpoq. Aamma pilersaarutaavoq sapaatip akunneri tulliani Ilulissani 50-it sinnerlugit ukiullit kapitinnissaminnik neqeroorfiginissaat pilersaarusiorneqaleruttorporlu massakkut. Nalunaarutit aamma tassani nittartakkatigut plakatinillu nivinngaassuinermut nalunaarutigineqarumaarput. Pingaaruteqarpoq kapitinnissamut neqeroortiffigitikkaanni neqeroorut tigulluarnissaa. Toqqissisaaqataasussaavoq, massakkut takusinnaavara qanoq sukkatigisumik ernumaneq takkussinnaasoq, qanoq sukkatigisumik siaruaanneq pisinnaasoq. Taamaattumik innersuussutigissavara kapitinnermut neqeroorfigineqarussi tigussagissi. Naggataatigut taanna nakorsaanerup innersuussutai suli malissagigut innersuussutigissavara. Inunnut qanillinaveersaarneq, eqitaarinerit, kutaarsinerit, atornagit, immaqa nalunngisatsitut kiinnarput atorlugu ilassisarneq atorsinnaavarput. Quersornerit, tangajornerit, ikusimmut quersorniartassuusi, tangajorniartassuusi. Errortukulanerit, spritsit atorneri. Napparsimaguit arlaannilluunniit ersiuteqaruit angerlarsimanissat, aaqqikkuillu aatsaat suliartoqqinnissat. Ernumaguit coronarlutit covid-19 tunillatsissimallutit saanami siornanissat napparsimavinnulluunniit sianernissat innersuussutigissavara. Kistami qujanaq, tassa uteqqikkusuppara Naalakkersuisuninngaanniit qamanngavik kaammattuutigivarput. Innuttaasut akiuussissamik kapitinnissaminnik neqeroorfigitinnertik tamarmik tigulluassagaat. Taamaalilluni ullumikkutut taamatut eqqugaaratarsimasinnaanermi illersuutissagut annerpaarpaaffianut inissinnissaannut qulakkeerinnittussaammata. Taassumalu aamma avataatigut nunatta, ima aammalu nunatta iluani aningaasarsiornikkut inuussutissarsiornikkullu aamma ingerlatsisortagut pingaartumik takornariaqarnermik nunattalu avataaninngaanniit aamma attaveqaqateqarnermik akulikitsumik ingerlatsinnermik isumalluuteqarlutik inuussutissarsiumminnik tunngaveqartut. Aamma taakkua inuussutissarsiutaasa ukiuni massakkut corona nalaaneraninngaanniit ullumikkumut unittuujusavissorluni inissisimasimasut aamma aallartisaqqissinnaanernut tunngavissavut tassaniissammata. Aningaasarsiornerat taakkua piinnanngilarput. Aningaasarsiorluarnerat taakku aamma inuiaqatigiit atugarissaarneranut isumalluutigaarput, pisariaqartitaraarput. Inuiaqatigiillu tamattaalluta akiuussissamik taamatut aamma kapitinnitsigut uanga illillu aammalu inuiaqatigiit tamaviisa peqatigalugit illersoqatigiinnissarput pinaveersaartitsinissarpullu nualluusuarmik annerpaaffianiitissagatsigu. Tassa massakkumut sumiiffiit ilaanni akiuussissamik kapuinerit pitsaasorujorujussuarmik ingerlapput. Ilaanni inoqarfiit ilaanni inuit quliugaangata qulingiluat kapitittarput. Kisiannili uani takusinnaasagut soorlu ilaatigut Kista tikitaani Uummannami innuttaasut quliugaangata arfinillit arfineq-marluk missaanni kapitissimanera massakkumut killiffiugallartoq. Taamaammat kaammattuutigerusupparput amerlanerpaarpaat ajornanngippat tamavissi kapuumik akiuussissamik taamatut tunineqarnissassinnik qulakkeerinneqataagitsi inuiaqatigiinni taamaalilluta ullumikkutut ernumaneq nalaatarput ippassaq, ippassaani unnukkut ilisimalersimasagut aallaavigalugit ernumaneq pigileqqitarput coronap aamma atuutilerneraninngaanniit takkukkaangat pigisartagarput taassuma annikinnerpaaffianiinnissaanut toqqissisimanissatsinnullu akiuussissamik kapitissimanitta qulakkeerinninnissaa taanna piusussaammat. Uteqqillugu aamma tusagassiortunut apeqqutit ikaarsaartinnginneranni uteqqissavarput tassa ataasinngornerup tungaanut killilersuutit ippassaq atuutilersut maani Nuummi atuukkallarput suli misissuinerit ingerlanneqarmata qulakkiigassaqaratta suli annertuumik naak ippassarminngaanniit ullumikkumut massakkullu maani nikorfanitsinni apuussinnaanitsinni ilisimasagut annertunerulersimagaluartut taamaalillutalu aamma aqunneqarsinnaasumik tuniluunnerup ingerlaneranik qulakkeerinnikkiartuaarsinnaanermik ilaatigut mianersortunnguamik oqariartortoqarsinnaagaluartoq suli pisariaqarpoq mianersornissarput immitsinnullu paarinissarput. Tamannalu nalilersuinerit ullumikkut aqagu aammalu ataasinngorneq ilanngullugu pisussat aallaavigalugit killilersuutit ukua qanoq qasukkartinneqassanersut imaluunniit suli sivitsoqqinneqassanersut nalilersorneqarluni apuunneqarumaarpoq oqaatigineqareersutullu ataasinngorpat aamma tusagassiortunut katersortitseqqinnikkut ilaatigut qanoq alloriarnerit imaqarumaarnerinik oqariartuuteqarumaarpugut. Taakkuupput aallarniutigalugu apuukkusutagut, qularnanngilaq apererusuttoqassasoq, arnaq mikrofonimik tigusereeravit takanna. Una Paneeqqamut apeqqutissaaneruvoq. Taakkua pingasut nutaat paasisasi qanoq sivisutigisumik maaniissimappat, oqaravit qangali tikissimasut. Aamma taakkua karantænernikuuppat paasinnginneranni qanoruna tunillatsinnermik. Tassa qangali taakkua tikipput. Taava taamanikkut tikikkamik karantænersimapput ullullu tallimassaanni misissortillutik, taanna taakkualu misissortinnerat negativiusimapput. Qanittumi uani najugaqarfimmi tunillaassuuttoqarneranut atatillugu tunillatsissimapput. Taava tassa imaappoq. Imaappoq maani Nuummi tunillatsissimapput. Aap, illoqarfimmi Nuummi aap tunillatsissimapput. Kisianni ukua misissuinermi Ippassaq misissuinermi Herforthimiissimasut, Skylinemiissimasut, Dadasimiissimasullu misissorneqarneranni tunillatsissimasunik nassaartoqanngimmat massakkut ilimaginerpaavarput najugaqarfimmi, suliffeqarfimmi tappikani tunillaassuunneq ingerlasoq. Taakanngaannillu tunillatsittoqarsimasoq taanna ilimanarnerpaajulluni. Tassa ippassaq maluginiarparput maanngaanniit anigatta ingerlaannaq tassa qanermut assiaqutit ingerlaannaq atorneqalersut pisiniarfinnilu aamma immaqa pisiassaanerit killeqartorujussuanngorlutik peqqinnissaqarfimmilu aamma mundbind taakkua killeqalerunarlutik. Qanoq iliortoqassava innuttaasut sumi pisiniarsinnaappat qanermut assiaqutit? Aap, tassa qanermut assiaqutit soorunami taakkua atorneqartut assigiinngisitaartuupput ataasiartakkat, kisiannili aamma takusinnaavarput niuertarfiit arlallit atoqqinneqarsinnaasunik arlalinnik tunisaqarsimanermikkut aamma nalunaaruteqartaqattaartut nunguutivissorlu nunguutillutik. Taakkuninnga atuisut eqqaamasassaat tassaavoq atoqqittakkanik errukulasassaammata, taamaalilluni tunillaassuunissamut aamma pakkersimaarininnissaa tassuuna qulakkiigassaammat. Kisiannili una apeqqutigisavit imarisaanniit tassalu pigineqartut aamma sumi pisiarineqarsinnaaneri qanorlu amerlatigineri taakkua ersareqqissaartumik akineqarsinnaanngilaq, kisianni takusinnaasagut malillugit niuertarfiit ataasiakkaat tuniniaapput suli ilaallu aamma isertunut agguaasinerat aamma maluginiarparput. Tamannalu oqareernitsitut qujassutigerusupparput taamatut akisussaaffimmik inuiaqatigiinni kivitseqataasoqarmat tuniluunnerup pakkersimaarneqarnissaanut qulakkeerinninniartoqarluni. Taava una immaqa paneeqqamik apeqqutaanerusoq, tassa oqarputit mittarfiup eqqaani najugallit mattusimatinneqartut tallimanngorpallu misissorteqqissasut. Nakkutiginnittoqarpa? Nakkutiginnittoqarnera taanna ilisimanngilara, kisianni paasitinneqarnikuupput sulisut tamarmik aqutsisuat aqqutigalugu paasitinneqarnikuupput najugaqarfitsik timmisartoqarfiup eqqaaniittoq qimassanngikkaat, taavalu illoqarfimmi najugallit tappikani sulisut angerlarsimaffitsik qimassanngikkaat misissorteqqereernerup tungaanut. Aap, tassa oqaatigisariaqartutut aamma ilaatigut Namminersorlutik Oqartussat sanaartortitsisuummata suliffeqarfiutertik aqqutigalugu, tassa Kalaallit Airports, aamma taakkua sanaartortitsisut sanaartortitaminnut aamma piumasaqaatinik ersarissunik apuussinikuupput, malittassat tamaavimmik malinneqaqqissaasasut tuniluunneq tassanngaanniit aallaaveqartutut aamma isikkoqaraluttuinnartuummat. Taamaammat Naalakkersuisoqarfiup susassaqartup taakkua isumagalugit sanaartortitsinermut akisussaasuusup suliffeqarfiuterput aqqutigalugu sanaartortinneqartut ukua iluanni sanaartorlutik suleqataasut tuniluunnermik ilaatigut eqqugaasuummata taakkununnga piumasaqaatinik apuussoqarpoq. Aamma ersarissorujussuarnik malitassaqarpugut. Tassalu angerlarsimasussaatitaanermik piumasaqarfigineqaraanni tassa inatsisitigut taakkua malinneqartussaapput, taakkualu aamma unioqqutinneqarpata pinerluttaalissitsinermi aamma suliaqartuninngaanniit suliassaq aamma tiguneqartussaavoq. Taamaammat taamatut inissisimasunut tamavinnut aamma taanna kaammattuup sakkortuumik oqaatigeqqissavarput. Akisussaaffeqarpugut tamatta inuttut ataasiakkaatut inuiaqatigiinni nualluusuup tuniluutinnginnissaa qulakkeerniarlugu. Arnaq, apeqqutissaqarputit takanna. Paneeqqamut apeqqutissakka marluupput. Una coronavirus allanngortoq arlallit tassami immaqa nunatta avataani ilisimavagut. Nalunngilisiuk coronamik sorliunersoq taakkua tunillatsissimasut atugaat? Taavalu immaqa inuppassuit massakkut eqqarsarput nuappunga, quersoruma ulorianarpunga. Coronap nuannerullu imaluunniit allat napparsimanerup assigiinngissusaa immaqa nassuialaarsinnaassuigit. Massa ukua misissortinnermik tiguneqarnikut Danmarkimi nassiunneqartarput tunillatsissimasut paasineqaraanni. Piffissap tulliuttup ingerlanerani paasiumaarparput coronavirusit ilaat sorleq taakkunani atorneqarsimanersoq. Kisianni massakkut Danmarkimi tunillatsissimasut hunnorujuugaangata 99-it coronavirusimik nutaamik Tuluit Nunaanneersumik atugaqartarput. Taamaattumik Qallunaat Nunaanninngaanniit nunatsinnut tikittoqartarmat ilimanarnerpaavoq taanna atorneqartoq, kisianni suli taanna qulakkeerneqarsinnaanngikkallarpoq. Tigusiffigineqarnikuut taakkua Danmarkimi nassiunneqartussaapput, nalilerniarlugu sorleruna coronavirus nutaaq tassani pineqarnersoq. Eqqaavat nuakkaanni coronavirusimik, coronavirusiunersoq immaqaluunniit allaanersoq qanoq malunniutit atorlugit paasiniarneqarsinnaasoq ajoraluartumik taanna pisinnaanngilaq. Coronavirusi una nutaaq, coronavirusinut nutaanngitsunut immaqaluunniit nualluni virusinut atugarinneqartartunut assinguvoq. Kisiannili sukkasoorujussuaq atorlugu perulutsitsisinnaalluni ingammik ukioqqortunerusunut. Taamaattumik nuakkaanni coronavirusiusinnaavoq immaqaluunniit alla virusiusinnaavoq. Taamaattumik erngumagaanni pingaaruteqarpoq suliartunnginnermi, tunillaassuinnginnermi, peqqinnissaqarfimmut saaffiginninnissaq, misissortinnissaq. Apereqqilaarsinnaavunga. Taakkua kingulliit pingasut paasineqartut arlaatigut ersiuteqarsimappat tunillatsinnerminnik? Taakkua pingasut ersiuteqanngillat. Ersiuteqanngikkallarput, immaqa taama oqartoqarsinnaavoq, inuit amerlasuut ersiuteqanngivillutik coronavirusi atortarpaat. Kisiannili ilaasa ersiuteqanngeriarlutik napparsimaleriartuaarsinnaasarput. Taamaattumik piffissap takutikkumaarpaa napparsimalissanersut immaqaluunniit ersiuteqanngivillutik atussaneraat nappaat taanna. Taava unaana apeqqutigerusullugu, tassa arfininngormat illoqarfimmiisimavoq taanna tunillatsissimasoq ataaseq. Taava arfininngormat illoqarfimmiisimasut assersuutigalugu suliartornikuupput, immaqa atuariartornikuupput. Taakkua immaqa suleqatai allallu illoqarfimmiisimasup qanigisai aamma taakkua misissoqquneqarpat? Naamik, pisariaqanngilaq. Ukua tunillatsissimasimasuugunik. Taavalu paasineqarlutik tunillatsissimallutik. Taava taakkua qanigisai misissorneqassagaluarput. Kisianni tunillatsissimasutut naliliisoqanngilaq ukua illoqarfimmiissimasunik. Taamaattumik taakkua illoqarfimmiissimasut qanigisai erngumassutissaqanngillat. Suleqatai aamma. Aap. Paneeqqamut uanga apeqqutissaqarnermik. Taakkua pingasut kingulliit paasineqartut, kingullertullu taanna ataaseq paasineqartoq siuliani, aamma illoqarfimmiissimappat? Massakkut politiit misissuleruttorpaat ukua tunillatsissimasut pingasut kingulliit sumiissimaneri taavalu qanoq qanimut attaveqartigisimaneri. Taakkua ullup ingerlanerani aqaguluunniit paasissutissat uagutsinnut tunniunneqarumaarput, massakkut taakkua utaqqigallarpugut. Una ukua pingasut siuliat massakkut napparsimasoq. Nalunngilarput taanna arfininngormat illoqarfimmiissimasoq, taamaallalu ukua illoqarfimmiissimasut allat misissortinnissaanik kaammattornikuuagut. Mutsi, qularnanngilaq inuppassuit tassa naalarnisorujussuupput qanoq pisoqarneranik, qaqugu annertunerusumik taamatut paasititseqqissuisi massakkut soorlu? Tassa nutaanik paasissutissanik peqalersimanngikkutta oqareernitsitut ataasinngornermi tusagassiorluni katersortitseqqinnissarput taanna pilersaarutaareerpoq. Ilaatigut massakkut sukaterinerit nanginneqarnissaat imaluunniit qasukkarneqarnissaannut paasisagut aallaavigalugit iliuuseqarnissatsinnut. Tassa sapaatip akunnerata uuma naanerani ilisimalikkagut, ilisimalerneqartullu naliliinerillu assigiinngitsut tassani tunngaviusussaammata, tassanilu aamma taava politikkikkut aamma aalajangerneqarnissaat, ikaarsaartinneqarnissaat qanoq inuiaqatigiit illersorniarlugit suliassaammat. Paneeqqap oqarneratut, ilaatigut massakkut misissuinerit suli ingerlanneqarput, paasineqartut nutaat ukua pingasut aallaavigalugit qanoq attaveqarsimasinnaaneri sumiiffigisimasinnaasalu tamarmik massakkut misissoqqissaarneqarput. Taannaasussaavoq aamma ullumikkut oqariartuuteqarnissatsinnut tunngavigisatta ilaatigullu paasisat aallaavigalugit inuiaqatigiit akornanni tuniluututut isikkoqanngikkallarneranut massakkut ilisimalikka taakku apuunneqarnissaat pingaartissimagatsigu katersortitsigatta. Kisiannili taakkua pingasut sumiiffimmi qanoq ingerlasimasinnaanerini aammalu attavigisimasaasa misissorneqarnissaanik ullumi aqagulu ingerlatsereernerup kingunerisaanik aamma alloriarfissat tulliit paasisallu nutaat aamma pigileqqittussaavagut. Massakkumut qujanartumik takusinnaagallarparput taakani mittarfiliortut akornanni, taakani najugaqartut akornanni tuniluunneq ingerlarpasippoq. Inuiaqatigiinnilu ukunani, tassa inuit 400 inuppassuupput ullut ataatsip ingerlanerani misissorneqartut. Taakkua akornanni illoqarfimmi imerniartarfimmiisimasut imaluunniit neriniartarfimmiisimasut tunillanneqarsimasut taassuma pineqartup aamma najorsimasaanni taakkua tunillanneqarsimannginneri massakkuugallartumut ersiuteqarmata taamatut oqariartortoqarsinnaavoq. Tassa oqaqqissuunga ataasinngorpat ippassaq oqareernitsitut ullumikkullu aamma oqareernitsitut ataasinngorpat nalunaaruteqaqqissuugut akunnerani ullumikkut misissuinerit aallaavigisaanik paasisannik nutaanik peqartoqarpat tusagassiorfitsigut aamma apuussoqarnissaa taanna naatsorsuutigineqassooq oqartussaasuninngaanniit, soorlu ippassaani unnukkut kingusissukkut Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfimminngaanniit avammut nalunaartoqarmat tamanna aamma neriorsuutigineqareersoq nutaanik paasisaqartoqarnerit tamaasa. Taavalu taakkua tunngavissaanik ilisimasaqarlualereernerup kingorna inuiaqatigiinni paasititsisarneq ingerlaavartumik pineqarumaarpoq. Imatut katersortitsinerit naatsorsuutigeqqissavassi ataasinngorpat. Allanik apeqqutissaqartoqanngimmat tassunga killissuugut. Taamaalillutalu aamma uteqqillugu massakkumut killiffiusut aallaavigisaanik uivertoqannginnissaanik kaammattuuteqarpugut. Paasisagut aallaavigalugit tuniluunneq aqunneqarsinnaasumik inissisimagallartutut isikkoqarpoq. Kisiannili ullumikkut aqaguagu misissuinerit suli aamma ingerlanneqaqqissapput. Taakkualu aamma aallaavigisaanik inuiaqatigiit toqqissisimanerpaajunissaa pillugu alloriarnerit pisariaqartut tamaasa naalakkersuinikkut tigunissaannik aammalu suliarinissaanik ingerlatsinissarput susassaqartut peqatigalugu ingerlakkumaaratsigu oqaatigeqqillugu. Aammalu naggataatigut meeqqat inuusuttuaqqat ilaatigut aamma inuusuttut imatut sukaterinerni ilaatigut qanoq sumillu aallaaveqartumik eqqarsaatersuuteqarsinnaammata aamma oqaaseqarfigilaarusuppakka. Ilissi ulluinnarni atukkasi killilersorniaannarlugu killilersornianngilagut. Ilissili peqqinnissarsi, anaanakkussi, aanaakkussi, aataakkussi, ataatakkussi peqqinnissaat aamma eqqarsaatigalugu, tamatta peqqinnissarput eqqarsaatigalugu taamatut alloriarnerit tiguneqarput, imaanngitsoq ilissi soqutigisasi, nuannarisasi aammalu ataatsimoorsinnaanersi asuli sukateriffiginiarneqarluni killilersorniarneqaannartoq. Ilissinnut, inuiaqatigiinnut, tamatsinnut, anaanamut ataatamut, aanaamut aataamut, atsamut ajamut, angamut akkamut, tamaavitta akisussaaffimmi peqarnerput peqqinnissattalu illersorneqarnissaa uani qulakkeerniarsaraarput. Sapinngisarpullu tamaat atorlugu tuniluunnerup aqunneqarsinnaaneranik qulakkeerinneriarluta alloriarnerit tulliuttut tiguneqaqqikkumaarput, ullut tamatta sungiusimasagut nuannarisagullu aamma nalinginnaasumik atoqqissinnaanerat qulakkeerniarlugu. Kaammattuutigeqqillaralu Naalakkersuisut sinnerlugit akiuussutissamik kapuinernut peqataasinnaasut tamassi peqataagitsi amerlanerpaat kapitissimanerat inuiaqatigiit inuttut ataasiakkaatut inuiaqatigiittullu tamarmiusutut illersugaanerannik qulakkeerinnittussaammat. Katersortitsinermut ullumikkut qujanaq, Paneeraq Kistalu aamma ilissi. Qujanaq.